lelo pa 29 October 2024 ndakubweretserani nkhani imene ili mkamwa ambiri takhala tikudandaula ndithu za mkulu ameneyi, ambiri takhala ndithu tikuunyaunya za mkulu ameneyi, komano finally mapemphero a Malawi amveka. Solero muganize zoti ndi President Chakwera iya. Nkhani imene ndikuyikamba apa ndiyokhudzana ndi mkulu uja amene timamuti Mabedi yetu. Mabedi ake omwewa ndithu. Emweyu ndithu uyu amene amamuheta Gabadin Mhango. Emweyu ndithu amene amati Chester ndo wankulu kwambiri sangamutenge, kwa mwamba pake ndo ukatenga captain ujayo. Captain uja loko atamunamiza mwana wanga kuti sanakwanise zaka 40, mwana waine akhoza ukanabe. Koma mamusiya ndithu Chester kumati yayi ameneyi ndo wankulu ndi sangakwanise kusewera style yanga. Mamusiya Gaba panopo sali mu fomu so yayi komanso sangasewere style yanga. Like really? Nde panopa ndithu afamu akwanisa kumuchotsa mkulu ameneyi ntchito, ndipo contract yake yatha. Contract ya Mr. Mabedi yatha. Amalawi gwirisani chimenecho ndithu ndipo imvani. Moti tikunena pano afamu alikalikiliki kusakasaka kuwunikira kuti apeze munthu wina kuti akhale president, kuti coach kwa masiku amenewa pamene akusakasaka coach okhazikika. So kwa inu amene muli ndi kuthekera, vungani ndithu ma CV umeneko, ntchito iliko, vakansi ilipo ndithu umeneko, vungani ma CV. So tili chomwecho tikukumbuseni kuti dzulo linakamba nkhani ya m'bale wathuyu Tenme kuti watuluka, ndipo wagamulidwa kuti akuyenera kupepesa kwa masiku okwana 3 mosagana. And lero lino Tenmeyo wapepesa ndithu koyamba, moti mmawa akhala kupepesaso nkuja uno akhala akumaliza kupepesa komwe alamulidwa. Guys, social media tisaitengere ngati njira imodzi yophweserapo mkhuto wathu ponyoza wanthu ena, koma ndi kwabwino tione ngati ndi malo ochezerapo, kumapanga ma business ndi zinthu zina ndi zina, koma kupatula kunyoza anthu ena. Kupatula kunyoza anthu ena, tiyeni tipewe ndithu mchitidwe umenewo. Tisalole kuti anthu ena atiyike m'mavuto kamba kuti tufuna tipeze like kapena ma comment. Chifukwa choti tikufuna anthu atidziwe tichuke, ndiye basi nkugwisa ntchito njira yonyozera anthu ena. Please, imeneyo si njira yabwino. Tiyeni tipewe ndithu kupewa zenizeni zija. So pali nkhani ina apa, mzibambo wina amene wamangidwa ku Mchinji wa zaka 61, dzina lake ndi James Phiri, omwe amagwira ntchito ya ulonda pa msika wa Mchinji, kamba kuwaganizira kuti amagonana ndi atsikana awiri a zaka zapakati 17 ndi 14 omwe amayendayenda mu msewu. In short, taunena kuti ma street kids. Okay?
Okay, nkhani ikutere ndiwerenga ini nchichewa ndithu ndipo ikupezeka pa tsamba la mchezo ya Facebook omwepa pa tsamba ya pa page ya anzathu wa Times 360 Malawi. Okay, nkhani yakutere apolisi kunchinji amanga bambo wina wa zaka 61 James Phiri omwe amagwira ntchito ya ulonda pa msika wa Nchinji kamba kuwaganizira kuti amagonana ndi atsikana awiri a zaka zapakati pa 17 ndi 14 omwe amayendayenda m'misewu street kids. Malingana ndi mneneri wa polisi ya Nchinji Limbani Mpinganjira, apolisi adamanga oganiziridwayo atatsinidwa khutu ndi anthu kuti Aphiri akhala kugonana ndi atsikanawa pa khonde pomwe iwo amalondera. Iwo ati apolisi ochita chipikisheni usiku atayendera pamalopo adapeza adi Aphiri ali mkati kuchita zadama ndi anawo. Apolisi atawafunsa mafunso anawa adaulula kuti Aphiri akhala kuwapatsa malo ogona pa khondepo malo mwake ndi kumagonanso kwa nthawi yayitali. Ampinganjira akufotokoza padakali pano anthuwa awatumiza ku chipatala cha boma la Nchinji kuti akaunike. Aphiri akuyembekezera kukaonekera ku bwalo la milandu kukayankha mlandu ogonana ndi ana achichepere. James Phiri amachokera m'mudzi mwa Mtsiriza kwa mfumu yayikulu Mlonyeni ku Mchinji. Olemba Brenda Kayo. Guys, pali nkhani zina nzoti tikhoza kuzipewa. Yes, kuti pena umapezeka kuti wavutikitsitsa munthu ufuna utapepukidwa, koma napa wana tini tipewe. Panopa boma ili very strict kwa anawa. Afuna kuonesesa kuti mchitidwe woma gonana ndi ana usapitirire. Makamaka kwa ife amene timachiona ngati kuti anawo ndi amene ali fresh than akulu. Pewani, pezani osaizi wanu. Izi zomakachera sima kunendezi sizabwino ndipo sizikoma. Zipeweni ndithu, zipeweni guys, zipeweni neo ndagwira mwendo, zipeweni. Ndaonapo anthu ndithu osiyana kumangidwa. I remember mbusa wina wake anamangidwa aposo ku Blantyre nkhani yake omweyi. Zopeweka pewani, zopeweka pewani. Tonse ndife Amalawi ndipo tikulankhula naso muchilankhulo chomvana monga Amalawi apa. Tiyeni tipewe kugonana ndi anawa. Malawi wafika pena, and nanunso asikana pewani kugonana ndi azibambo oti si size yanu. Nomata kuti akupasa ndalama, koma pewani musamwika mavuto ndalayo. Muuzeni kuti ndala akapeze size yako. Ine ndiwe mphani mukhale pamwepo pamene tikubweranso ma program ena. Lero pa ground pathu panali nkhani zoterozo. Tikupasaninso nkhani ina pompano imene yachitika kudedza kumene mafumu akumapereka ma ID akutolera timapepa tamavoti timene anthu apita akapanga register tija ndikumakapereka kwa anthu ena amene ali andale. Ndipo tikuwuzani nkhani mmene ilili, koma ndineneretu apa ndikuwuzani nkhani potengera ndi kumene ndamvera endi ndingomatulako kumene koko ndikuyimatula nkubweresa voice imene mungaimve sikhala yanga. Ndipo munthu amene akulankhula azitchula yekha dzina, si ineyo amene ndingalankhule, koma alipo amene walankhula ndipo nditenga zonse mmene walankhulira ndikutchula dzina lakenso wazitchulanso yekha mu video ndipo ndibwera nazo pompano. Khani pomwepo mwakoma nonse, pangani share, like and comment. Subscribe please. Club Junta, building better Africa.